Kinsay, di ka magtabak, kinsay gibitay. Bitay may ilok ka mo. Ay, lang ko Ang dako ko, galon. Galon kin gatay. Yan, may pangkanta na. Kanta mo bibuan. Watch me, Sheila. Sa video. Mami. Lord, I open my life with you. Tingnan siya na anak. Laman. Anak. Hi to my sponsor. Thank you so much, Daddy. Ate Rosan. Hi. Hi. Love you so much, Ate Rosan. Di ba ka? Guys, sandali to. Bakita. Anak. Wala siya purpose. Oh, dyan na. Katawa. Hi, Jenna. Lahay, inahay. Hi, Nigel. Hi, sila, hi. Hi, love you so much. Thank you, Jesus. Tanaw dito. Hi, Jean. Malas. Meeting na Dave. Oh. Diyan, di ko rin Thank you. Oh well. Ay, Brenda. Si Dave. Hi, Cherry. Hi, Ate Rosan. Hi, Brenda. Hello, Brenda. Hi,